Diagra, is Mr. Harry agus is even lumpel. Is Mr. Pippa agus is bralam snob? Is Mr. Joshua agus seo am a chorn frangach? Is Mr. Lishna agus is bralam anvia. Mira, na bonán. 3, 2, 1. Cébé duine bhí na gcónaí in éireann sa bhliain 1960. 3.8 mhilliún, 4 mhilliún nó 6 mhilliún. Joshua. 4 million. Bí cheart. Pippa. 2.8 milliún. Tá an ceart agat. Cad é an banna ceol cáú le tháinig le chéile I learfol sa bhliain 1960. Joshua. Na Beatles. Tá an ceart agat a chara. Anis, cad é an cartún telefíse faoi heilech sa chlocíis a thosaigh sa bhliain 1960. Lishna. The Simpsons? Bí ceart. Na Flintstones? Tá ceart agat. Cad is anam don ara a rinne an oráid na 1960 leis an lína I Have a Dream on. King Smith. Mí ceart. Joshua. Martin Luther King. Martin Luther King. Bhí King a Siar. Ceir bhé an chéad ar an ngealach sa bhliain 1969. Lishna. Neil Armstrong. Tá an ceart agat Lishna. Cén stáisiún telefíse a thosaigh ag créile I míle nullag 1961. Harry. RTE. RTE, mahu. Ceir bhé an tóchttar an cáúil ó na Stát Aontaithe America a thug cuairt ar éireann sa bhliain 1963. Pippa. Tá gurig Donegal agus bhí sé le Martin Luther King. Ní féidir an pointe a thuirte don ragar sin. John F. Kennedy bhí an. Fíor nó bréagach, ceapach an chéad chonsol cluichí riamhre sna 1960. Lishna. Breakup. Fear. Bí ceart. Ní creide mé. Má sibh gachéine